Muy buenas hijos de Brawl, bienvenidos al canal y bienvenidos a un nuevo vídeo. Lo hago lo más rápido posible. Este vídeo va a ser sobre nuevos sonidos de la radio. Confirmadísimo, me lo han traído. Los tengo desde hace un par de horas. Estaba editando el vídeo y he dicho, ¿y por qué no hago este? O sea, estaba haciendo otro vídeo que lo veréis mañana. Y digo, ¿por qué no hago este? Pues, si me veis con cara de reventado, cara no tengo puesto. Si me veis con sonido de reventado, significa que, bueno, pues estamos a día hoy miércoles. Estoy reventadísimo de los exámenes y de todo. Y bueno, nuevo día, ya conseguí la skin de Jessie. Ya vería un vídeo de Jessie dentro de poquito. Los que estéis más por redes sociales ya sabéis de qué va el tema. Pero va a ser un vídeo de humor, ¿vale? Lo voy diciendo desde ya. Un vídeo de humor. Abro la caja, no me sale nada. Evidentemente sale aquí Nani en plan épico, para cachondearse de mí. Y bueno, pues, sin más, ya os digo, si os gusta este contenido, suscribiros, darle like, compartir, comentar, campanita. Todo eso se agradece un montón. Y sin más, os voy a poner los dos sonidos nuevos que se han escuchado. Y nada, no voy a tardar mucho más en decir este tipo de cosas. Y hasta aquí el vídeo, ya sabéis lo que he dicho al principio. Espero que haya gustado, que le deis like, comentéis, compartís, os suscribís y campanita si queréis. Y poco más. Cuando salga otra cosa de tipo radio, ya sabéis que os lo traeré. He traído esto porque, bueno, pues creo que es lógico que traiga, aunque sean dos sonidos más. Y creo que poco a poco irá cambiando un poco el directo y se estarán escuchando nuevos sonidos. Así que muy atentos, ¿vale? Y eso es todo. Sed bueno.